Agro Kopi. Rakan-rakan yang na di Kota Banda Aceh dan seputarannya, silakan berkunjung ke Agro Kopi. Bang, padit na trép ka Agro Kopi nyoe, sang barô nyoe? Barô. Padit buleuen na ka? Buleuen sa thon? Tanggal 1 buleuen 1 2025. Oh, ban dah. Nyoe barô buleuen limong, ah. Peue-peue mantong nyang neuseudia sinan? Kopi, kopi saring, kopi Arabica. Kopi Arabica. Minuman dan sebagainya banyak lah. Baik, na meunoe, jeuet ta foto meunoe tu. Karena minuman-minuman yang berkelas, untuk anak-anak muda. Jadi, peue filosofi jih, pakon neuboh nan Agro Kopi? Lagi jual lahan pertanian. Oh, ya, lahan pertanian. Iya. Luwah that tapi teumpat parkir, eh? Alhamdulillah. Tapi leubeh santai taduek, oh, karena meja jih lagèe nyoe. Hana bising, hana bising, eh? Teumpat parkir luwah that halaman jih. Cuma geutanyoe dijok kelola untuk bagian mes. Mes. Oh, na mes cit? Oh, sini penginapan ya. Oh, guest house nyoe. Padub nyoe simalam, eh? Murah. Na 180, 200. Padub simalam nyoe mes, eh? 200, na 150, na 180, tergantung. Murah that, ah? Leungkap. Na AC? Na, oh, lebih daripada hotel. Oh, bereh lah. Berarti tajieb kupi bak Agro nyoe, meunyoe ka leulah troh dari Lhokseumawe lagèe lôn. Lheueh jieb kupi, lheueh pajoh bubu, na bu sitek nyoe kan? Na, lengkap bu. Bu sitek rebong kala. Oh. Nyan langsung istirahat, istirahat ju bak kama nyoe. Langsung kama. Berarti langsung istirahat bak kama nyoe. Padub neupeugah bunoe bajet simalam? Naik dari 150, 180 sampai 200. 180 sampai 200 simalam. Nyoe, berarti atra dinas pertanian, ya? Jadi Agro nyoe atra koperasi, koperasi peue? Kementerian peue? Kementerian. Oh, nyoe peue bak jaroe nyoe? Nyoe peue nyoe? Nyoe minuman. Oh, jibuka. Oh. Nah. Mantap, mantap. Peue nyoe? Nyoe daerah kopi saring. Bagian kopi saring. Nah, kopi saring cit. Nyoe Arabica jih. Oh, bereh meunan, ah? Oh, lengkap. Ilop lom. Ya. Nyoe peue nyoe? Nyoe nyang minum khas nyoe, brown sugar. Oh, brown nyoe. Boba, boba. Allahu Akbar, boba. Nyoe milkshake. Oh, nyang sering jieb-jieb lé aneuk ABG nyan, ah? Iya. Na pakai madu nyoe, hana? Nyoe hana madu. Harga jih? Harga jih? Murah-murah. Dari 16.000 sampai 20.000. Iya, mantap. Ilop lom. Nyan, nyoe peue? Squash jih. Oh, seafood nyoe. Oh. Oh, mana seafood nyoe bukan makanan, minuman. Minuman nyoe. Na cit makanan nyang bagian seafood. Oh, iya, iya, iya. Ya. Sitek neupeugah bunoe, sitek rebong kala pat. Nyan pat nyoe mandu-mandu nyoe sitek keudeh. Sitek pat? Lengkap. Meriti. Keudeh sitek? Oh, lengkap. Bereh memang. Oke, rakan-rakan, meunyoe na neujak u Kota Banda Aceh, leulah neubak neuboh moto dari Lhokseumawe, dari Meulaboh, dari Takengon, dari Aceh Tenggara, dari Pulo Simeulue, dari Beurangkapat. Neusinggah laju keunoe bak Agro Kopi. Nyan premium. Peue jalan? Nyan jalan Jalan peue? Ilong di jalan. Oh, Jalan Panglima Nyak Makam. Berarti arah kantor gubernur, eh? Sigohlom trok kantor gubernur. Nyoe Lam Pineung peue nyoe? Lambuk, oh. Oh, Lambuk. Keunan blah nan ka Stadion Hadi Murtala. Ya. Bereh. Nyang keu lagèe rakan-rakan, nyoe peusan keu ureueng droeneuh, informasi bacut keu ureueng droeneuh nyang jiôh-jiôh, nyang ka troh keunoe Banda Aceh, neupiôh ju bak Agro Kopi, Jalan Panglima Nyak Makam. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.